Mapalit na ng ano, labahan. Takot man sanda. Patay kamo. Para madali mo. Ano yan? Ano? Aram mo, nagpalibot na sa isang may application.